Ntoni singomso? Hayi bo mhlobo wam, kule ntlupheko ingaka ndiphila nayo nomama apha endlini kule ndlwini. Mama, ndisityebi mama. Ndisityebi mama. Ngicela zi-R5. Ufuna ntoni apha? Hlisa umoya. Hlisa umoya. Ndokuxelela yonke into eyenzekayo. Ngeyamini umntu wakho wasibona sobabini sincamisana. Weza nabangani bakhe. Wandithimba ekhaya. Bemka bayondivalela le kowabo. Sathi besogqiba enkokwengixhoma ehlathini.